Da·o chinga ripengrang bajar re·baa, nigiming gari man·jana, ja·achi nokchina re·angengjok. Una na·simangna ia bajar sepangni songko on·tisa mesokatna niming video tarienga. Na·simang niangbo. Aro mijaloba anga na·simangna mesokataha, nigiming iani gilja nok dal·gipako. Da·o anga na·simangna on·tisa zoom sale mesokatgen ne. Na·simang niangaibo. Nigiming da·o ja·achi ia do·bitchi ra·eming aro ki·sango bag keming gari man·jajok. Una ja·achi nokchina re·angengjok. Nigiming anga donga aro saksa uncle-ba donga. Sakgni chinga re·angenga nokchina da·o. Jao. Ai, netbo, ahai, uani gilja dal·gipako nikechenga. Ia. Sumi Baptist Church dal·gipa chimro nikjaenga. Da·o chinga nokchina ia. Biaba ia ra·aniko ra·eming. Nigiming ia chingni gilja re·anggipa songni biaba apsan. Song ga·aijok chingade. Uni a·selo gari man·jajok. Gari man·jaiming, ua chingni donggipaoni da·oba aditana re·angna nangaro ua gari re·anggiparangde dam bang·e ra·skaa. Una chinga ticket katejachimro. Ticket kateode man·aiachim garide. Indiba dam bang·e nangskaa aro 500-rang nangskaa. Nigiming chingni donggipaonade 150 dakesan ra·enga. Una chinga maina ticket kategenni kateja aro chinga 500-namo. Nigiming seat man·jaharo. View-ko nibo ga·suan dakpile. Hai uan gilja nok dal·gipa. Aro ian songrangde. Ia. Aroba bostude dongachim, nigiming mitam bostukode anga awangchi on·ejok, uamang baito re·baa, awang aro adi sakgni. Mitam bosturangkode on·ejok uachi, chinga ja·achi re·angna am·enga, gari man·jajok niming. Una ja man·ako ia do·bitchi aro ki·sango bag ra·eming re·baengjok. Bus-oko sokanggen ma·sija, nigiming rama tong·sarango local-na, sorry, private garirangko man·aba gnang, mande salgijagiparangkomo. Uarangko man·ode, uarango chinga gatiming re·angaigen. Chinga da·o ia shortcut gita re·baijok. Nigiming da·o ia gari ramaona chinga re·baenga, hai ua ka·machi gari rama donga. Nigiming bajarchini shortcut gita ong·katbaijok. Da·o gari ramaona re·bao sanibarang private gariko man·ode gakatiming chinga re·anggen. Aha, ramaba mande nok joljol hadia. Mande nok gitasa re·na nangengjok chingade. Ramarangan mande nok joljol. Phone-ba battery dongja, charge ka·nani ra·bachim. Nigiming ianoba current dongja, charge ka·gija phone-kode, video ka·eming ra·angengjok. Da·o ramao re·bae chinga on·tisa gari senge dongenga. Nigiming ia rama chingni nokchina re·anggipa. Iano sakgni chinga uncle-ming aro angming on·tisa gari senge nienga, gari man·aming man·jawa. Man·aigen, saniba private gari re·anggiparang gakate angaigen ro. Aro ja·achi ra·nade dakpile chel·a. Chanchibo 15 kilometer donga niming. Dakpile chel·amo. Gario re·banan gantasa nanga. Aro ja·achi angnade ganta gnide nangaigen. Neng·takgija re·angoba. Una neng·a niming aro bosturangba donga, angba bostu donga. Nigiming aro bia an·tangba uncle-ba bostu donga. Una chinga gari sengeming dikdiksa neng·takeming re·angna ine dongenga aro. Bajarchini re·bajok ripengrang, nigiming bajarchini re·baiming mi cha·aiming on·tisa neng·takjok. Na·simangna mesokatna. Nigiming anga mende iako ra·na re·anga aro. Ia koratko aro nigiming ia ge·sa batal donga. Aro iako ra·ba. Nigiming electric-nikosa, current-nikosa ra·na am·achim. Tangka dongjana iako ra·bachengaijok anga. Mai dakenmo. Alamala use ka·na niming iako ra·bachengjok. Tangka man·jugusa electric-niko ra·gen. Aro ia ro·ongkoba ra·ba. Iako ul·na nanggenmo. Nigiming aro ia karat ge·sa ra·ba. Aro ia ge·sa ra·baa batal. Aro ia reti chongipa. Ia koratko ol·nani. 2150-ona ra·baa ia gimikko anga. Nigiming nokchi alabenga biaba. Nokni manderangming. Ja·chi re·bajok Tongsaona, niming ja·chi Tongsaona re·baiming. Tongsaonide manderangni Tata Mobile inggipa gario gakatiming re·baijok. Da·oba Tongsaonide uamangde ka·machi angaijok, chingade Tongsaonide da·oba ja·chi re·baskajok ro. Nigiming Tongsaona ja·chi re·bajok, Tongsaona gari re·bajok, da·oba Tongsaoni ja·chi re·bajok. Ia achako nibo maiki tusiengana. Indigisa tusiengana bile achakan. Hai! Wa, wa, wa. Wa, wa. Aiya. Niming da·alde neng·jok, current-ba re·bajok da·o mangmang, current dongjachim ro. Phone charge ka·naniming anga bajarchi ra·achim. Indiba bajarchiba current dongja maikenmo. Da·o current re·bajok, da·o phone charge ka·gnok. Nigiming da·alni video-de mamungba dongja ripengrang. Iakosan mo. Niming bon·e dainajok da·alni video-kode, next video an·ching grongtaigen. Gimiknan, bye bye.